Audita pridem, in sermone quarto, vitam atque opera plauti comici, summatim exposui. Sed cum non modo plauti, verum etiam terenti fabulas his diebus in manibus habiam, ae cum hies videtur de eo quoque, verba facere, ne vidiar terentium miserum post habere. Audietis quid terentius dicatur secum e graeciat Ulisse antequa mortuus sit, quid caesaret Cicero de Terentio judicaurint, et num comoedias suas reapse fecerit Terentius, et alia multa. De Terentii vita, fere unius Suetonii scripta ad nos pervenerunt, aliorum scriptorum reliquiae tantum nobis sunt. Iam vero, Suetonius, qui idem de vita caesarum scripsit, multo post Terentium floruit. Sed Suetonius usus est scriptis aliorum, velut fenestellae, de quo scriptore pauca comperta sunt, cum scripta paucis reliquiis exceptis intercederint. Gratia sigitur agimus Suetonio, qui vitam Terentii scribere sibi subserit, quamquam in illo laudando est quidam modus servandus. Nam eorum quae bonus Suetonius narrat, licet alia vera sint, alia profecto minus veri similia, vel omnino falsa judicanda sunt. Nihil hominus, Suetonius est vitae Terentii fons qui optimus nobis extat. Sed nunc paucis complectar vitam comici. Publius Terentius afer, Carthagine natus est, sed de ipso anno ambigitur. Aut anno centesimo nonagesimo quinto, aut anno octogesimo quinto, ante Christum natum. Sed hanc rem in medio relinquam. Terentius Romae servivit Terentio Lucano senatori, qui illum liberaliter instituendum curavit, et mature, ut ait Suetonius, manumisit. Terentius cum multis nobilibus familiariter vixit, sed maxime cum Scipione Africano minore et Gaio Laelio. Terentius, priusquam clarus factus est poeta, dicitur caecilio poetae iam provecta aetate recita vis Andriam comoediam, quam primam scripserat. Et primum subsellio residens, iuxta lectulum recitavit, deinde post paucos versus invitatus est ut accumberet et una cienaret. Et caetera deinde magna caecilii admiratione percucurrit. Magis autem admirandum est illud, quod illa omnia facta sunt fere biennio postquam caecilius mortuus est. Postquam vero fabulae Terentiis deterunt, fama fuit eum esse adiutum inscribendo a Scipione et Laelio, quam famam non omnino refutavit. Suetonius scribit videri Terentium idio Laelio se defendisse, quod illa fama Scipioni et Laelio satis grata esset. Eodem Suetonio teste, Terentius nondum quintum atque vicesimum annum egressus, Roma profectus est, neque umquam postia visus est. Sed de eius exitu, mira fama memoriae prodita est, sed de hac mox dicam. Quotigitur fabula scripsit. Inter fere omnes hodie constat eum sex fecisse fabulas, quae omnes ad unam ad nos pervenerunt, quod testatur de virtute arum. Antiquis autem temporibus fuerunt qui contenderent Terentium e graecia rediuntem in mari perivis cum centum et octo fabulis e fabulis menandri conversis. Quod quidem fidem excedere videtur, sed utinam verum sit, et olim illae arca probe inclusae fortas in fundo maris invenientur. Speremus. Sed Terentius, sicut Plautus, fabulas graecas Latino sermone expressit. Cum autem graecae ad nos integrae non pervenerint, haud facile est aecum ferre judicium de Terentii generis scribendi.
sed eum planes suum esse, licet conjicere ex commentariis donati grammatici, ex judicis antiquorum, denico ex ipso modo quo valuit Latine mores varios personarum summo colore illustrare, ut veri homines qui alius alio modo cogitant esse videantur. Qui applauto ad Terentium transiverit, primum omnium animadvertet poetam in prologo non argumentum narrare, sed delicteris dicere, rationem scribendi suam defendere, alios increpare. Porro hi poetae et oratione inter se maxime distant. Plautus, qui saepe quasi accusatus est inquinatae orationis vel inconditi dicendi generis, non dubitat nunc uti sermone proletario, ut applauti miles, nunc graecis sare, nunc verba fingere, ut iure possit haberi Germanus novator sermonis Latini. Terentius autem sermone magis lecto, atque perspicuo usus, efficit genus dicendi politum atque urbanum, id quod grammatici attribuunt amicitiae atque familiaritati, quae inter Terentium et Scipionem et alios nobiles intercedebant. Quoniam verbis atque syntaxi propius accedit ad orationem Ciceronis eiusque aequalium, quam Plautus, minime mirum est si Latine discentes usque ad saeculum fere duodecimum a Terentii fabulis saepe discere coeperunt. Sed quid antiqui, quid de Terentio poeta senserunt? Varro, investigator ille antiquitatis diligentissimus, sic de tribus comicis, caecilio Terentio Plauto judicat, in argumentis caecilius poscit palmam, in etesin Terentius in sermonibus Plautus. Terentius igitur in moribus illustrandis vincit. Praeteria, Cicero scribit eundem Terentium esse lecto sermone, et Caesar, illum quidem dimidiatum esse menandrum, quia ei desit vis comica, sed esse puri sermonis amatorem. Est aliquid. Antequam finem nunc facio, velim vobis commendare librum Latine scriptum, qui ad Terentium pertinet, quem composuit Johannes Sterling. Hoc libro continentur non modo ipsae fabulae Terentii, sed infra verba poetae inveniuntur eadem verba, sed ordine verborum mutato, suppletis verbis quae subaudiantur. Ut ipsa lectio fiat multo facilior. Et haec editio mi maximo usui fuit primum Terentii opera legenti. Et in pagina huius sermonis, apud latinitium.com, linea inclinans, podcast, invenietis nexum seu ligamen quod ad librum PDF ducit. Haec fere habui quae de Terentio hodie dicerem. Sane alia multa dici possunt, et fortas debent, sed nequid nimis. Gratias maximas vobis ago quod auscultavistis, et mox aliquid novi edetur. Tantumst, valete.